Dinun Farisi nibak masa nyan teungoh arian buka bicara, leumah bak rupa ruméh ngon masam, umpama asam ngon asoe kaya. Bak muka ruméh muphom sukat that, huköm lam kitab sabet dan beuna, suci peureuséh deundam keusumat, han lé teuingat beurang jat masa. Bak rupa masam muphom that malée, hingga ka gob thée jiteuka ceudra, peue cit jikheun gét aneuëk nyan dilée. Masa geulakée nibak ayahanda, hingga meujampu malée ngon galak, jiteuka rusak pike lam dada, jiék lé pitam nibak tangkurak, jitreun lé meuprak teubiet ié mata. Teuma neumarit Farisi yoh nyan, neukheun, "He Tuhan Wahidul Qahar, nibak uroe nyoe teuhah maluan, pocut arian ureuëng yue buka. Allah he adoe nyak cut arian, teukeue di Tuhan han ék soe sangga, tapi kareuna bak gata intan, teuhah aye ban malée bak donya. Pakri ulôn bah ka naseb untông, gata plah payong dalam uroe kha, sabab boh panta teuka malang lôn. Lôn jak meuhuköm adoe ngon gata, nibak tabungkak gata he adoe, meutamah rugoe teulhée peukara, nyang phon hareuta cit ka lheueh rugoe. Keudua adoe gadôh di mata, keuteulhée malée bak ureuëng nanggroe. Haba saboh droe lôn lakée gata, jinoe lôn mumat bak Tuhan sidroe, nak peunoh asoe nafeusu ngon pinta. Beudôh he adoe tajak bak ayah, peurak na seumah huköm nyoe taba, tapi meukeusut bacut lôn peugah, bék le that babah bak ngadu dakwa. Bah lé bah ulôn nyang marit sidroe, gata he adoe taiem droe saja. Lôn takot beungéh meukuta nanggroe, geudhot geutanyoe di nab rakyat ba. Neuseuôt Lizam deungon arian, sabet nyoe meunan bak kamoe suka, bah lé tuanku ngadu dakwaan ubak janjongan doli ayahanda. Neubeudôh ban lhée neutreun lé bagah, peurak na seumah laju neuhala, doli hadarat Sultan Sarah, deungon jamaah sajan sireuta. Teungku Musalla Masyhurul Ghalab, sinan meusapat teulhée ngon Ja'far, ngon ulée balang teungoh meusapat. Leumah neulihat teuka aneuëk nda, dinun Farisi nibak masa nyan, mumat bak Tuhan nyang that kuasa, neuék lé laju ban lhée neusajan, seumah janjongan doli ayahanda, seureuta neukheun amphon janjongan, saboh huköman laman meupinta, meunyoe patot mé atawa cit han, harab janjongan neupeutreun sabda. Masyhurul Ghalab muphom isyarah, neungieng bak wajah harab mulia, neujaweueb laju hana peue salah. Cuba neupeugah peue jeuneh dakwa, teuma Farisi neuduek neutimpôh. Harab tawajoh doli ayahanda, neubuka haba ngon yakin sunggoh. Jaroe neusiploh ateueh jeumala, amphon tuanku bak asai dilée. Bungöng karang lhée sigoe keuluwa, Nibak uroe nyoe ka meuri layée, han troh iéleumé kamoe ban tiga. Habéh meukalon dumpat ka teuntée, uram tangke lhée hana sapeue na, geusong ngon bana pih tan meuteuntée, ukeue peureudée nyang tan meubuka. Laman keumeungko hana iéleumé, ukeue bak kayée haloh ngon gasa, meuputôh sikrak meutamah layée, untông kadang mé reubah lé fana. Harab tuanku nyang patot limeuh, neuyue aneuëk neuh nyang hamba sahya, dumpeue peunyakét rijang leumah deuh. Sabab trang peungeuh tanglong agama, tanglong karang lhée deungon nyan neulhôh, hingga troh jiôh bandrang cuaca. Bék sia-sia minyeuk le neuboh, kaca neusampoh jeueb-jeueb kutika. Bandeng umpama meunan haba nyoe, lôn sambat taloe nak muphom punca. Amphon tuanku meukuta nanggroe, kamoe ban lhée droe aneuëk meukuta. Teukeudi Allah yoh masa baroe, sunggoh han bagoe meumeu'en panta. Bak poh seuneulheueh óh rab keumeungwoe, teugeuntiet keudroe aneuëk boh panta. Teuma meumita jeueb rata sagoe, habéh seuleusoe ban siseun lingka. Ureuëng nyang laén pih tan meusidroe, hantom saboh droe han soe jeuet teuka. Teumpat pih gleh that meusampoh ngon jroh, lagée ngon méh moh nibak meumita. Boh panta nyang meuh ka teuntée gadôh, hana meuteuoh nibak pareksa. Kamoe tuanku até meuwaham, meusidroe pih tan teumé boh panta, han ék teusawök nyang meunan macam. Boh panta hilang ureuëng cok hana, jinoe tuanku huköman neubri. Surah teukeudi hana ngon saja, talông ngon meunang bék neupeumeuri, mangat bék beunci deungon syedara. Meunyoe neutimang deungon nas kitab, bék roh neusasat saksi ngon dakwa. Nibak si mungka sumpah bék roh brat, ngon jalan adat bék roh neusula. Bék roh neudamé ngon kanun reusam, peuleumah sayang ngon sifeuet kaya, meugantoe laén boh panta hilang. Kamoe pih neutham bék lé meudawa, maleng kan neubri huköm keu kamoe, miseue ban puroe nyang ka lheueh nyata, hareuta gadôh beurijang meuwoe. Kamoe ban lhée droe bék na peue ceudra, meunyoe han neubri huköm nyang meunan, até han seunang kamoe ban tiga. Meujak bak gadôh bék lé neusayang, dolat janjongan tinggai seutia. Habéh tuanku narit bak kamoe, pulang huköm nyoe ubak meukuta, wa imma tanggoh atawa jinoe, neubri keu kamoe putosan dakwa.